23-чу мартехь вайн деза де ду, Дала мукъалахь, вайн республикан Конституци тӀеэцна. Вайна ма-хаъара, вайн халкъана дийца оьшуш дац, вайна гина, вайн цергахь леламаш ду. ЧӀогӀа вайн вон хьоьгуш дара вайн къам оцу тӀамо юкъаозийна. ТӀаккха Дала гӀазот къобалдо, Ахьмад-Хьаьжас хьалха а ваьлла, нах санна вай хила деза, нехан санна вайн хила деза пачхьалкх аьлла, хӀокху Нохчийчоьнах пачхьалкх а хина, вайна мегаш долу закон тӀе а лаьцна, нехан санна пачхьалкх хир хьо. Дала мукъалахь, тахана нах хьега а хьоьгуш, нах хьийса а оьхуш, тешаш ца хиларш вай иштта дӀахӀуьттур ду аьлла, тешаш ца хиларш юха хӀокху хьийсахьа а бохуш, хаза дахар дӀахӀоьттина ирсе дехаш ду вай тахана. Дала барт чӀагӀбойла вайн. Дала вовшах дашар, тешар лойла вайна. Дала декъал дойла вайн дезачу денца, вайн Конституцица. Дала мукъалахь, цхьа барт болуш иштта празднике гуллур ду. Довла деза хала дуьйр ду, илли ала деза илли эр ду. Дала тӀаьхье беркате йойла.